Number 5 Ang subrayung no sankha hake bo ani ringmano khanakha tei ani beba girima rokni yakni phiyokha Lob mung chapter 34 verse 4 Number 4 O sengsani tongmung samung bai ta tongdi tamokhe kai tono norokni bokha ketal khlai ruoi tongmung ketal tongdi hake kai to tamonai abo norok sawi manano bubo ba kaham bubo ba bo hamjak bubo ba soy abo sawi manano Rom chapter 12 verse 2 Number 3 Wana male borokni bokhano subayo tamokhe ko kaham rokhe khapang srang ruo Phwrwngmung chapter 12 verse 25 Number 2 Kai torano khairogui suwa ruma bai ang norok bebak no okok sawo kotor ongyawi sak no kotorta nukdi abo ongyawi sak no sutrang khe nukdi kai to norok no poito khlai ruma sukno jotono no sak no nukdi chini jotoni bwsago no bedek bupra kwbangma tongo a bedek bupra rokni janija samung tongbayo Rom chapter 12 verse 3 to 4 Number 1 Tamni hinba kai to jungno rumani phola abo jungno bokha kusu khlaya bini phola jungno belai kheno phanche ruo hamjak ruo phia sak soi man ruo 2 Timothy chapter 1 verse 7